Neuvième partie de La Belle et la Bête. Cet enregistrement fait partie du domaine public. La Belle et la Bête, de Gabrielle Suzanne de Villeneuve. Neuvième partie. Le prince, qui par ordre de la fée avait gardé le silence pendant tous ces discours, ne fut pas le maître de le garder plus longtemps, et son respect à des ordres si fâcheux ne fut plus capable de le contenir. Il se jeta aux pieds de la fée et de sa mère. Il les pria avec la plus vive instance de ne le pas rendre plus malheureux qu'il n'était en éloignant la belle et en le privant du bonheur d'être son époux. À ces mots, la belle, le regardant d'un air rempli de tendresse, mais accompagné d'une noble fierté, lui dit: je ne puis, prince, vous cacher les sentiments que j'ai pour vous. Votre désenchantement en est une preuve, et je les voudrais en vain déguiser. J'avoue, sans rougir, que je vous aime plus que moi-même. Pourquoi le dissimulerais-je? On ne doit désavouer que les mouvements criminels. Les miens sont remplis d'innocence et sont autorisés par le consentement de la généreuse fée à qui vous et moi sommes si redevables. Mais si j'ai pu me résoudre à y renoncer, quand j'ai cru que mon devoir m'ordonnait de sacrifier à la bête, vous devez être persuadé que je ne me démentirai pas en cette occasion où il ne s'agit plus de l'intérêt d'un monstre, mais du vôtre. Il me suffit de savoir qui vous êtes et qui je suis pour renoncer à la gloire d'être votre épouse. J'ose dire même que, quand vaincue par vos prières, elle vous accorderait le consentement que vous désirez, elle ne serait rien pour vous, puisque dans ma raison et dans mon amour même, vous trouveriez un obstacle insurmontable. Je le répète, je ne demande pour toute faveur que de retourner dans le sein de ma famille, où je conserverai un souvenir éternel de vos bontés et de votre amour. Généreuse fée, s'écria le prince en joignant les mains d'une façon suppliante, de grâce, empêchez que la belle ne parte, et rendez-moi plutôt ma monstrueuse figure. À cette condition je resterai son époux. Elle a donné sa foi à la bête, et je préfère cet avantage à tous ceux qu'elle me procure, si je n'en puis jouir sans les payer si chèrement. La fée ne répondait rien. Elle regardait fixement la reine qui était touchée de tant de vertu, mais dont l'orgueil n'était pas ébranlé. La douleur de son fils l'affligeait, sans pouvoir oublier que la belle était fille d'un marchand, et rien davantage. Cependant elle appréhendait le courroux de la fée, dont l'air et le silence marquaient assez l'indignation. Son embarras était extrême. N'ayant pas la force de dire un mot, elle craignait de voir finir d'une façon funeste une conversation dont l'intelligence protectrice était offensée. Personne ne parla pendant quelques moments, mais la fée enfin rompit le silence, et jetant un regard affectueux sur les amants, elle leur dit: je vous trouve dignes l'un de l'autre. On ne pourrait sans crime songer à séparer tant de mérites. Vous resterez unis, c'est moi qui vous le promets. J'ai assez de pouvoir pour l'exécuter. La reine à ces paroles frémit. Elle eût ouvert la bouche pour faire quelque représentation, mais la fée la prévint en lui disant: pour vous, reine, le peu de cas que vous faites d'une vertu dépouillée des vains ornements que vous estimez seule m'autoriserait à vous faire des reproches amers. Mais je pardonne cette faute à la fierté que vous inspire le rang que vous tenez, et je ne prendrai pas d'autre vengeance que celle que je tire de la petite violence que je vous fais, de laquelle vous ne serez pas longtemps sans me rendre grâce. La belle, à ces paroles, embrassa les genoux de la fée et s'écria: ah, ne m'exposez pas à la douleur de m'entendre reprocher toute ma vie que je suis indigne du rang où votre bonté me veut élever. Songez que le prince qui croit à présent que son bonheur consiste dans le don de ma main pensera peut-être comme la reine avant qu'il soit peu. Non, non, la belle, ne craignez rien, reprit la fée. Les malheurs que vous prévoyez ne peuvent arriver. Je sais un moyen sûr de vous en préserver, et quand le prince serait capable de vous mépriser après vous avoir épousée, il faudrait qu'il en cherchât un autre sujet que dans l'inégalité des conditions. Votre naissance n'est point inférieure à la sienne. L'avantage même est très considérable de votre côté, puisqu'il est vrai, dit-elle fièrement à la reine, que voilà votre nièce, et ce qui vous la doit rendre respectable, c'est qu'elle est la mienne, étant fille de ma sœur qui, comme vous, n'était pas esclave d'une dignité dont la vertu fait le principal lustre. Cette fée, sachant estimer le vrai mérite, fit honneur au roi de l'île Heureuse, votre frère, de l'épouser,
j'ai garanti le fruit de leurs amours des fureurs d'une fée qui voulait être sa belle-mère. Depuis qu'elle est née, je l'ai destinée pour épouse à votre fils. Je voulais, en vous cachant les faits de ma bonne volonté, donner à votre confiance le temps d'éclater. J'avais quelque sujet de croire que vous en auriez eu davantage pour moi. Vous pouviez vous en rapporter à mes soins sur le destin du prince. J'avais témoigné y prendre assez d'intérêt, et vous ne deviez pas appréhender que je l'exposasse à rien de honteux pour vous et pour lui. Je suis persuadée, madame, poursuivit-elle avec un sourire qui marquait encore quelque chose d'aigre, que vous ne pousserez pas le dédain plus loin et que vous voudrez bien nous honorer de votre alliance. La reine, interdite et confuse, ne sut que répondre. Le seul moyen de réparer sa faute fut d'en faire un aveu sincère et d'en témoigner un vrai repentir. « Je suis coupable, généreuse fée, lui dit-elle. Vos bontés me doivent être de sûrs garants que vous ne laisseriez point faire à mon fils une alliance qui le dût déshonorer. Mais de grâce, pardonnez aux préjugés d'une naissance illustre. Il me disait que le sang royal ne se pouvait mésallier sans honte. Je mériterais, je l'avoue, que pour me punir, vous donnassiez à la belle une belle-mère plus digne de la posséder. Mais vous prenez un intérêt trop généreux à mon fils pour le rendre la victime de ma faute. Quant à vous, chère belle, continua-t-elle en l'embrassant tendrement, vous ne devez pas me vouloir du mal de ma résistance. Elle n'était causée que par le désir de donner mon fils à ma nièce, que la fée m'avait assuré être vivante malgré les apparences du contraire. Elle m'en avait fait une peinture si charmante que, sans vous connaître, je vous aimais assez tendrement pour m'exposer à l'indignation de l'intelligence afin de vous conserver le trône et le cœur de mon fils. En disant cela, elle recommença ses caresses, et la belle les reçut avec respect. Le prince, de son côté, ravi de cette agréable nouvelle, en marqua sa joie par ses regards. « Nous voilà tous contents, dit la fée, et pour terminer cette heureuse aventure, il ne nous manque que le consentement du roi, père de la princesse, mais nous le verrons bientôt lui-même. » La belle la supplia de permettre que celui qui l'avait élevée et à qui elle avait cru être redevable de la vie fût présent à son bonheur. « J'aime ces soins, dit la fée, ils sont dignes d'une belle âme, et puisque vous le souhaitez, je me charge de le faire avertir. » Alors, prenant la reine par la main, elle l'emmena sous prétexte de lui faire voir le palais enchanté. C'était pour laisser aux nouveaux époux la liberté de s'entretenir pour la première fois sans contrainte et sans le secours de l'illusion. Ils voulurent les suivre, mais elle le leur défendit. Le bonheur dont ils allaient jouir les pénétrait d'une joie égale. Ils ne pouvaient douter de leur tendresse mutuelle. La conversation confuse et peu suivie, les protestations renouvelées 100 fois, en étaient pour eux un témoignage plus certain que ne l'aurait été un discours plein d'éloquence. Après avoir épuisé ce que l'amour fait dire en semblable occasion à des personnes de qui le cœur est parfaitement touché, la belle demanda à son amant par quel malheur il avait été si cruellement métamorphosé en bête. Elle le pria encore de l'instruire de tous les événements qui avaient précédé sa cruelle métamorphose. Le prince, qui pour avoir changé de figure n'avait pas moins d'empressement à lui obéir, et ne voulant pas différer davantage, lui parla dans ces termes. Histoire de la bête. Le roi mon père, avant que je vinsse au monde, était mort. La reine ne se fut pas consolée de sa perte si l'intérêt de l'enfant qu'elle portait n'eût combattu sa douleur. Ma naissance lui causa une extrême joie. Ce fut à la douceur d'élever le fruit de l'amour d'un époux si chèrement aimé que le bonheur de dissiper son affliction était réservé. Les soins de mon éducation et la peur de me perdre l'occupèrent uniquement. Elle fut secondée dans ses vues par une fée de sa connaissance qui lui marqua n'avoir que de l'empressement à me préserver de toutes sortes d'accidents. La reine lui en sut un gré infini. Mais elle ne fut pas contente quand elle lui demanda de me remettre entre ses mains. Cette intelligence n'avait pas la réputation d'être bonne. Elle passait pour capricieuse dans ses faveurs. On la craignait plus qu'on ne l'aimait, et quand ma mère eût été même convaincue de la bonté de son caractère, elle ne se serait pas déterminée à me perdre de vue. Cependant, conseillée par des personnes